Haino hai lamsok phiro friend song norokno taisa tini ni vlog kwtalo. Tini wngkha Sukubar, khwna Sonibar, khwna hwnkhe chini para o jono sobha kotor tongo meeting. Hwnkhe o jaga o samung khlailai tongo ta chwng tini. Ko step rok tanglaimani, tai oro boundary rok, ukurok swngwi nai, jaga rok poriskar khe sogwi nai, akwi nai. Mat ya, kheto o no. School gana o ta, hwnkhe ah jaga o khlainai tongo, nukno abo phunukgana. Hwnkhe jara je nugwi tongnai tini nukha hwnkhe khwna norok bo phaidi, manjak phaibaidi je gana gini rok hwnkhe. Phai manjak phaidi chini Jompuijola Poya para o. Program wngnai khwna jono sobha. Hwnkhe tini khe oro je songnai sungnai rokno jotono chalainani bagwi mamui songnai nai tongo ta. Hwnkhe mai songma digi tabuk thangnai kheno kisa mai songnani borok sodong tongkha ayang samungo mang. Hwnkhe chwng yang kwnwi kwtham se mamui songnai nai tongo tabuk. Hwnkhe mamui songlai gana phadi. Hwnkhe oro tabuk chwng mairum rok suina laiganai. O mairum haikhe sui, dari lukhlai suya diba? Kwkak bai no. O bag kisa wng bwla thang lana. Rabo rok pherajaknai, rabo pherajak ya samung jai mila. Rabo mai pherajaknai pai. Oro songlainai ta chwng. Mai mui hwnkhe to nahana thango tabuk bazaro. Wak bahan nahana thangjak kwchang puila mai songwi pailaigra ta. Tei logi rwbai mankha to kaham no, tei bar bar song nangliya ta. O aswk de kaisa bai to kulung laina borok. Oro bwswkno 5 kg swngna le. 5 kg. Kaisa pura phulungnai ta. Tabuk khai wak bahan sokpaikha. Tamo jani nakha nai gana kara kuti rina bahan kaham da. Khe tei mungsa tamo jani mui tongo khaina abo naina ligana. Tongkha wak bahan da. Wak bahan 10 kg. Tok bahan, tok. Omo khe phantok. Phantok bai alu berem bwthai. O, kata kuti si. Bungma sebla soroba. Tok bahan sebla ko 10 kg. Yang khe koro mai songjak. Tamno. Nini rakhano boi hwno. Je bini yak yak sujar tei borok kwthwngma. Sakang sakang simi se. Oke, berem bwtwi oro nani bagwi. Asta no phego simi se bwtwi rogo ba. Pathe bwtwi tal samui dong. Berem bwtwi ko akra rok rwnai. Sitwi rok omo khe mangso wak kata bwtwi bahan rwnai ta. Rusun. Mangso tongo. Borok mungsa. Gita hai gita. Khe tabuk khai bari o doina kisa khola hinwi phaimani ang doina kaimani abono no. Hwnkhe aro bo doina kisa rwna nangnai belai berem bwtwi bo doina rwna nangnai. Nini ma wak bahan kado kodi songjak kisa doina rwnai. Khe tabuk bari o phai tongo, doina kisa kha. Bisingo hapkha yang khe naidi ko mulai rok. Bwthai bwtwi paikha tabuk bwthai ni jora. Doina pala se kwrwi kha bwla sle. Sap chak sai thang baikha. Donia bwlai twi lujak liya ba omo last ni bwlai chaksa baikha ta. Khe obono no haino kisa kaham sai khagwi nai ukui risinai. Muiyo berem bwtwi mungsa hwnkhe wak bahan mungsa. Khe phadi tabuk kisa khagwi khak laigana. Khe iko donia bisi pala kwrwi kha haino jengman kisa muiyo rwdrom twi phaikha. Thwipre baikha ta twi lujak liya ba last ni ba uku hwnwi ni sela khani khailiya ta. Omo oro simi siri siri muiyo kuo rwliya. Berem bwtwi ya. Berem bwtwi rwliya. Oro simi siri o muiyo simi. Khe tabuk mamui muntwi muntwi maikha. Yang chini step tanglaimani nailaigana phunukgana nokno ang naijaya kho. Sokpaikha gana gana. Ikoro naidi chini parani school. Yango hwnkhe Chomnik dogan rok tongo ta. Omo bebak dogan mang. Hwnkhe o jaga no panthoro kheto chikonsa ma thai tongo, o jaga no khai naikhe ta twi kwrwi ba tabuk. Oro step tangnai char sara haino omo hai kheno plan khe guri sinai ta. Khe norok khana se nugwi mano borok bujor twi bang chini 12 Takarjala joto kendro sa elakani borok phainai oro. Yang khe naidi state boundary. Oro Friends, norok khwna se phaidi nuknai o jaga borok bujor twi bang je gana gini ni borok wngkha phaibaidi. Khwna turuk norok nuk phira nang khwna o jaga tongnai para, para ni se ba. Ani soi nokla gana se ani nok doro ya meeting khaikhe kuyang jaga o kheto o. Khe khwna norok nugwi manai. Ang puila ni theke paithak jora twi tongnai khwna norok sabo phai phaiya nukgana. Kotorrok ang saimaya kho sabjon phainai. Chini oroni candidate bo to phainai no, tei aboni sai kotor sabo phainai saimaya kho ta khwna nuklainai ta. Hwnkhe ha mui rok munsuya kho, abono kisa pala khai pigrana tei kisa. Muya kho mui. Tamno khe mai se pai khai da. Tamo phantok mukhang khale. Alok to munjak puila theke rwjak bono. Berma moso toso bebak rwjak mankhe. Chwng song bai khe suk bai khe ba chalaina hinwi achuk lai khe ta. Kusrai panda. Kusrai ko jamai. Omo mai naman record wngjak bini haplok chahajak. Omo record no. O amo haino sabdun khabo. Cameraman ni abo. Bhai mui thok sakare chai test khaini gari. Thokliya som nangthaliya. Som nangthaliya. Som nangjakha. Thokliya. Bui bahan ba kisa thoka. Som kom khata. Berem bwtwi le berem bwtwi. Thik tongo amo. Berem bwtwi nahari sini berem bwtwi. Khe tabuk mai chai nalai gana chwng dol dol. Hwnkhe friends, ang tini ni vlog norok nugwi mankha na, chini para o khwna jono sobo tongo. Khe norok khwna bo nugwi manphinai. Khe tini khe jono sobani bagwi chwng jotono pal khaiya o jaga, samung khailaimani tei decoration rok swnglaikha, khe ground rok swnglaibaikha, hwnkhe tei mamui rok songwi chalaikha. Khe khwna khwna haino haino rok nugwi manphinano khwna hwnkhe jono soba wngnai oro, montri da kotor sabo phai abo to saimaya kho ang swngjakya kho. Hwnkhe tei chini o elakani candidate chini 12 Takarjalani bo to phainai. Chini sir Biswajit Koloi bo to phainai. Hwnkhe norok khwna nugwi manano. O jaga o borok bujro tei bang chini para o no. Hwnkhe tini jora tei aswkno chwng tini je samung khaimani rokno phunuk aswk nungnai. Hwnkhe khwna khwna norok malai phiryan ta. Hwnkhe tini jora tei aswkno phiryan chwng jotono no sarik kaham. Tei khwna next vlog o malai phiryan haino hai.